ni jora muya phale thani jora tha phale rang 100 ko tisawi hajra nahri robot kairu yes norok kubunyo khana kana abo hanya chini khoroksa buko kaisa robot kairi mani bo phiaba bini o robot torna ni jora tor phaikeni bini robot tansui sibai ke jotono norok bo saiman khana o bidu baksa bo nokna baksa bo nugena chini borok tangi keluk tong sajaman tangi asuk musuk tola klai tongnani nang norok sajaman abono main reason borok bo borok na silai maya naslema kebang kebono kebo kusuk kamonuk maya phiaba kebang ma reason tongo party ni tibo robot tamphaika nang sekang bo nokna kaisa jomotia hodani ni kaisa matai khaitine mai chalai masi salai thei thanga bini bohok saya abasi nok soka robot soka chini borok obahai jagana tongsinai yes norok nai nai di ob khukjuk ni khukte botama saka o jaga iko muya phalo muitu dora muitu phalo loki phalo obahai kai bolong kha bolong ni dora kha bolong chokai phalo ang obahai kai sawo tini phaisa muga o phaisa muga ya khlai ang ani busa butino saria kare kania kare chilia kare kisu kopra kane o yang tini muya phalkai tini 100 tini 200 ang khati tu khasa de ang mai busi manong mai hinoi ang obahai kai mani obahai ang asu asa emma trang ko labano sini jang asa obahai ke tomase obahai ano khlai ni phai ang kun phan chili